Hoi anō rā e te iwi, kei te marae o Whāngārei Terenga Parāoa, te poari o Ngāti Wai i tēnei wā e manaaki ana i te tāhuhu rangapū o Tatauranga Aotearoa, arā i a Mark Snowden me ngā māngai o Te Whatu Ora. Ko te kaupapa ko te waitohu i tētahi whakaaetanga hou ki a Ngāti Wai me Te Tauranga Aotearoa hei mua atu i te tatauranga o te motu ka tū ā tērā tau. Nā, waimarie tātou i te māngai rangatira o Ngāti Wai otirā i te tāhuhu rangapū tēnei tuahine ōku, arā i a Huhana Lyndon. E Huhana, e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe e te tungāne, tēnā koutou katoa. E hoa, kōrero mai mō te whakaaetanga nei, he aha ngā hua ka puta ake ki te iwi o Ngāti Wai? Ā, kei te kai tonu te Tumu Whakarae o Tatauranga Aotearoa i tēnei wā tonu. Ā, me kī, he haringa ngākau kua puta mai ia ki Te Tai Tokerau, ā, ki te haina i tēnei mana tūhononga ki te iwi o Ngāti Wai. I te mea a te tau e tū mai nei, ko tērā kaupapa nui o tātou, ko Tatauranga a, a te Maihe tonu. Um, nō reira, uh, he wāhi tēnei mō te iwi o Ngāti Wai, mō te iwi Māori hoki, uh, kia kōkiri ngātahi. Uh, he aha ai, hei painga mō te iwi, anō kia mātau, kia mārama a Ngāti Wai, a te iwi Māori whānui, ā, kei hea ō rātou uri, ā, he aha ngā pēhitanga me ngā au, you know, ngā, ngā au pikitanga, au peke, heketanga ki roto i tēnei ao hurihuri nei. Mm, mm. Me kī, kāre tātou te Māori i whai hua i te tatauranga ā-motu whakamutunga, nē rā? Nō reira, he aha ngā rerekētanga ka puta ake i tēnei whakaaetanga nei kia whai hua kē tātou te Māori i te tatauranga ā-motu ā tērā tau? Ā, āe, kua rerekē tā mātou mahi tahi ki a Tatauranga Aotearoa i te mea kotahi tau a te iwi o Ngāti Wai e huia ana, e wānanga ana ki ō rātou kaimahi, me ahu pēhea te mahi tahi. Me kī, ina hiahia te iwi o Ngāti Wai ki te mahi tahi ki te kāwana. Nō reira, mai tērā mahi nui, ā, me kī, te whakaae me te whakahau o tā mātou poari, ka ū tonu kia haina i tēnei manatū hononga i tēnei rangi. Mm. Kare kore e Huhana, kei te mōhio tonu tāua ki tō tāua iwi Māori, kei waho rā ētahi e mātakitaki ana i a tāua, e whakarongo ana ki a tāua me te whakaaro ake, he aha e mea nui ai te tatauranga ā-motu ki a au, ki te Māori? He aha i mea nui ai ki a tātou? He aha tātou e whakaaro nui ai ki te tatauranga ā-motu? Mm, ko tētahi mea nui, uh, mōku ake me taku iwi o Ngāti Wai, i te mea uh, he, he whānau, he kāinga noho takutai moana, he tawhiti rawa ki ngā tāone nunui nei, nō reira kei roto i ērā kāinga ngā pakeketanga, ā-rori, ā-whare, te hanga whare, me kī kāore he toa ki te hoko kai, kei hea kē ngā rata. Ā, nō reira, mai te putanga a te iwi o Ngāti Wai, ā, ki te whakakī i tērā o ngā pānuitanga mai Tatauranga Aotearoa, ā, ka tino rongo ā-iwi, ā-kāwanatanga, ā-kaunihera hoki, ā, i ērā o ngā pakeketanga, ā, ki te takutai moana, me kī, te whānau e noho ki runga, ki ro, ki runga whenua Māori, ki roto i te waoku hoki. Rawe, he rawe rawa atu tēnā whakautu. Tēnā koe e te tuahine Huhana, mihi nui atu ana te karere ki a koe, otirā hau ki a koe, i tō whakawātea a koe, mōhio ana au, kei muri i a koe ō manuhiri e kai ana, tō iwi e kai ana, nō reira, ka tukuna koe kia kai tahi i te taha o tō iwi engari, anei te mihi nui a te karere, a mātou o te karere ki a koe, e te tuahine Huhana Lyndon, Tāhuhu Rangapū o Ngāti Wai, tēnā rawa atu koe e hoa. Kia ora. Ra.